Сӕйраг роль ахъазыд Гуыбиаты Хъазыбег. Цал ӕмӕ цал хатты райхъуыстысты ирон театры сценӕйы ацы ныхӕстӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ адӕмӕн уарзон актер Лабон ӕххӕст кӕны 65 азы. Ивгъуыд бонтыл хъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ равзӕрст фӕндагыл фӕсмон нӕ кӕны. Йе рыгон бонтӕ ӕмӕ царды фӕндӕгты тыххӕй Гуыбиаты Хъазыбег радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн. Бӕллыд спортсмен суӕвынмӕ, фӕлӕ тренировкӕйы рӕстӕг цы цӕфтӕ райста, уыдон ын йӕ бӕллицтӕ фӕсыкк кодтой. Гуыбиаты Хъазыбеджы бафӕндыд йӕ тыхтӕ аивады бафӕлварын. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъысмӕт афтӕ хуымӕтӕджы нӕ рауад. Ерыс Мӕскуыйы цы фӕцахуыр кодтон ӕмӕ сӕ зониндзинӕдтӕ райстон, уыдон фыццаджыдӕр мӕнӕ ирон сценӕйы ӕвдыстон. Стӕй ирон сценӕйы куы архайдтон, уӕд ам цы курдиатджын адӕм уыдысты, уыдонмӕ кастӕн. Ӕрыгон, курдиатджын уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй дзаг ахӕмӕй ӕрбакъахдзӕф кодта Гуыбиаты Хъазыбег театры къӕсӕрӕй. Щукины номыл театралон институт каст куы фӕцис, уӕд ӕрыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлӕ стыр сахарӕй дӕр курдиатджын актер не нтыст, хуыдтой йӕ спектакльтӕм, зӕрдӕ йын ӕвӕрдтой сӕйраг рольтӕй, Фӕлӕ цӕхӕрцӕст лӕппуйы фыдыуӕзӕг йӕхимӕ ӕлвӕста. Ирон театры кусгӕйӕ йӕ фыццаг сӕйраг роль уыд режиссер Бекъойты Розӕйы ӕвӕрд спектакль «Мезозойская история-йы». Дарддӕр Цомахъ, Цола, Чепена, Гамлет. Ӕдӕппӕтӕй 150 ролӕй фылдӕр, кӕцыдӕртӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста. Цомахъ куы райдыдта ӕвӕрын Хуыгаты Геор, уӕд ӕз ӕрыгон актер уыдтӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Цомахъ революционер, уӕд ӕз дӕр ахӕм ӕрыгон уыдтӕн, рӕстдзурӕг, рӕстмӕ цӕуӕг, фидар лӕппу. Мӕ алфамбылы чи хъазыди, Икъаты Мӕирбег, Тлаттаты Бексолтан, Тӕбӕхсӕуты Балойы чызг. Нӕхъхъӕн театр иууылдӕр уыдысты нӕ алфамбылайы, стӕй дзы хъазты сӕйраг роль. Ӕмӕ Тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Алы актер дӕр бӕллы, цӕмӕй йе сфӕлдыстадон фӕндаг ӕнтыстджын уа, фӕлӕ Хъазыбеджы канд хорз актер ӕмӕ разамонӕг суӕвын нӕ фӕндыд. Ахсджиаг ын уыд адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст уӕвын. Разамынд дӕтты республикӕйы театралон архайджыты цӕдисӕн. Уӕдӕ йӕ фӕрцы дӕсгай бинонтӕ райстой ӕххуыс куыд материалон, афтӕ медицинон, райстой ахуырад. Кусынц инклюзивон къордты рӕзтыл дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕм хъуамӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной. Фыццаджыдӕр мӕнӕн Мӕ хӕс уыдис актертӕн ӕххуыс кӕнын. Актертӕн. Ныр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг куыстӕн цӕдисы хицау уӕд, уый у мӕнӕн мӕ хӕс. Мӕ сӕм ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон цы у алцӕмӕй дӕр. Бирӕ цот кӕмӕн и, рынчын чи у, нӕ бон цӕмӕй у, алцӕмӕй дӕр. Мӕнӕ ацы дуары къӕсӕрыл чи ӕрбахизы, уымӕн нырма иу адӕймагӕн дӕр нӕ загътам. Ӕцӕг ӕмбал, уарзон фыд ӕмӕ баба йӕ кусджытыл ӕнувыд разамонӕг, театралон роль уа ӕви царды мидӕг алцыдӕр ын иттӕг хорз уайы. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр кӕны уарзондзинадимӕ. Ацы ахсджиаг бон та йӕ фарсмӕ ног ӕрбалӕууыдысты йӕ бинонтӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры артисттӕ. Наш фильм фанат, наш Рокоссовский, наш Гагарин. Актер, талант. Уӕвгӕ сӕ кӕцыдӕртимӕ Гуыбиаты Хъазыбег куыд актер, афтӕ рӕзыд иумӕ, схъомыл ӕй кодтой куыд артист, байгом ын кодтой аивады алӕмӕты дунемӕ фӕндаг. Йӕ кӕстӕр ӕмкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ Хъазыбег стыр ӕххуыс кодта кӕм ныхасӕй, кӕм хъуыддагӕй. Ардӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд цӕхӕртӕ калдтон, цӕхӕртӕ афтӕ, мидӕгӕртау сыгъдтӕн, мӕ зӕрдӕ сыгъдис. Мах Мӕскуыйы нӕ баззадыстӕм, уымӕн ӕмӕ фӕндыдис Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис ӕрмӕст сценӕмӕ рацӕуын, ирон сценӕмӕ. Ӕмӕ мын алы фадат дӕр уыдис. Ӕз куы ссыдтӕн, уӕд мын радтой фатер. Алцыдӕр мӕм уыдис. Ницы хъуаг уыдтӕн. Цы сты 65 азы царды мидӕг. Гуыбиаты Хъазыбег ма ныр дӕр мидбылхудгӕйӕ зӕгъы, фидӕны ма йӕм бирӕ рольтӕ кӕй кӕсы. Йӕ размӕ ӕвӕры бирӕ нысӕнттӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг бӕллиц амондджын адӕймаг уӕвын, ӕмӕ йӕ къухы бафтыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.